2023-ni matric-ni question paper MBOSE, question number 30. Ian statistics chapter-ni ong·a. Nikimina ian 6 mark-ni question nikenga. Ia 6, 6. Iano or gipako nikenga. Mingsakosan ino sena gita nanggen. Iano first part, second part donga. Iako seode iako nangjawa. Nikimina iako sea ong·ode iako nangskajawa. Jekon an·ching nom·bate nika, jekon altubate nika, uko basee sena gita man·gen, or ine on·ani gimin. Da·ode iano skanggipa question-ona find the mean of the following data. Second-gipa ong·a find the mode of the following frequency distribution. Da·ode iano anga ia skanggipa part mean-kode ka·jawa, ia mean-kode anga tangka game online tuition ra·giparangna ka·ataha. Jerangan nina sikachim, ia mean-ni video-ko na·simang description-o on·gipa WhatsApp number-ona inbox ka·eming ba text ka·emingna sing·na gita man·gen ba bree nina gita man·gen. Nikimina ia second part-ko anga ka·atna, find the mode gipako. Da·ode ka·machi re·angskana iko mode gipako ka·na. Da·ode find the mode. Da·ode maiko am·na gita aganenga, table-oniko an·ching mode-ko am·na gita nangenga. Da·ode mode ine agangenchimode bang·bate ong·katsranggipa ine agana gita man·gen. Da·ode maiko mode mingachim anga ino example on·atna, ma·sina gita on·tisa. Da·ode saksa student donga ine chanchibo, bia school-o poraia ine chanchibo. Nikimina bia school-o poraiengon subject chet donga ine chanchibo. Da·ode bia exam seaha ine chanchibo. Da·ode exam seon bini mark man·giparangara, suppose 30 man·aha subject sa·o, subject sa·o 40 man·aha, subject sa·o 35 man·aha, subject sa·o 40 man·taiaha, subject sa·o 32 man·aha, subject sa·o aro 40 man·taiaha, aro subject sa·o 32 man·taiaha. Da·ode baita subject ong·a, sa, gni, gittam, bri, bonga, dok, sni, aro subject sa·o 40 man·taiaha. Da·ode iakon data ine agangen. Ia marks-koba an·ching data ine agana gita man·gen. Da·ode ianoniko name check ka·genchim ong·ode an·ching nikna gita man·gen. Bia iano 40 man·a, iaba 40 man·a, iaba 40 man·a, iaba 40 man·a. Bia subject brio 40, 40, 40 man·aha. Da·ode ia marks-oniko ba data-oniko de mode-ko sebo ine agangenchimode, mode-ko sebo ine agangenchim ianode 40-an bang·batgipa. 40, 40, 40 subject brio man·aha. Iano 32, ia 32 dongde donga, ge·gni indiba iade subject gnisan. 35, 30. Iano bang·batsranggipa, apsan apsan man·gipa marks-ara bang·batsranggipara 40. Unigimin mode-ko sebo ine aganode iano 40-kon segen. Mode ine agangenchimode, jean bang·bate nakatsranggipa data, highest frequency ineba agana gita man·gen. Unigimin da·ode na·song mode-ni miksonganikode idea-kode man·rikgenok ine anga ka·donga. Da·ode ia question-ona re·baskanaha. Da·ode find the mode. Da·ode ia table-oniko, ia frequency distribution-oniko an·chingde mode-ko am·na gita nanggenok. Da·ode mode ine agangenchimode da·si kosakchi anga mesokaha. Da·ode ia table-ko nieming an·ching ma·sina gita nanggen skanggipa. Da·ode iano age in years ine. Iade mandeni bilsirang, ia skanggipa row. Dakemina ia gnigipa row-de maichim number of patients. Number of patients means de sagipa manderang. Da·ode niboha name. Atchi daldaloni ba bilsi 0-oni bilsi 5-onade sakamgipa manderang sakdok dongana. Dakemina bilsi 5-oni bilsi 10-ni manderang sakamgipa mande sakchi·sa dongana. Bilsi 10-oni bilsi 15-one sakchi·chet sakamengana. Daken bilsi 15-oni bilsi 20-ona sak 24 sakamengana. Daken ong·rorongenga, ong·rorongenga, iko name check ka·bo. Da·ode ia table-oniko an·chingde mode-ko am·na gita nanggenok. Maiko am·na gita nanggen, baita bilsini manderang sagipa bang·bata, uko an·chingde am·na gita nanggenok. Da·ode iade, da·si angni iachi kosakchi mesokbagipade ungrouped data. Iade grouping dongja iade. Skatang seram rame mingna, ianoniko direct an·ching mode-kode am·na gita man·aiachim. Iano 30, 40, 35, 40, 32, 40, 32, 40. Ino bang·batgipade 40, 40, 40, 40 dambri donga. Unigimin mode-ko am·bonode direct an·ching iano 40-kon seatna man·aiachim. Indiba ianode an·ching group data ong·ani gimin, ianonikode formula donggijade an·ching mode-ko direct-de, oh ia, nimina bikong katede seatna gita man·ja. Unigimin an·chingna mathematician-rang formula bikote donangaha. Ua formula-ko jakkale an·ching iako solve ka·na gita man·gen. Da·ode ia mode-ni formula ong·aha. Mode equals to L plus F1 minus F naught divides by 2F1 minus F naught minus F2 into H. Ia formula-ko jakkale an·ching ia frequency distribution-ni mode-ko am·na gita nanggen. Da·ode ia formula banoni nabachim, ma·sina skang ong·ode ba iako geometrically proof ka·na gita man·a, iako derive ka·na gita man·a. Iako solve ka·e ba ia formula-ko geometrically proof ka·e mesokaniko nangnika ong·ode comment ka·bo, anga iako skina gita neng·nikjoa. Indiba ianode anga skina man·joa, maina video bilongen ro·gen. Dingtangmancha ianode video ge·sa tarina gita nanggen ne. Ia formula-ko banoniko naba·a, ma·sina skang ong·ode comment ka·ebo, anga skie on·na neng·nikjoa. Da·ode ia formula-ko an·ching jakkale ia mode-ko ka·genok. Da·o anga seatna. Da·ode iano L-ara maichim, iano F1 maichim, iano F0 maichim, iano F2 maichim, iano H maichim. An·ching ma·sina gita nanggen skanggipa. Da·ode L ine aganode maichim. Ka·sine ka·sine ma·siaigen. Da·ode pangnan mode-ko am·genchimode an·ching frequency-ko check ka·chengna nanggen. Ia number of patients. Baita sak ong·katenga, iako mesokgipa, iakon frequency ineba agangen. Frequency. Da·ode ia frequency row-niko an·ching badia bang·bate ong·katenga, iako check ka·na gita nanggen. Da·ode ia bilsi 15-oni bilsi 20 ong·gipa manderang sagipa bang·batsranga. Ia sak 24 donga. Gipinrangde komia. Gipin gipin bilsini manderangde komie komie saenga. Indiba bilsi 15 ba bilsi 20-ni gisepogipa manderang maka sak 24 mancha saenga, bang·bate saenga. Ia bang·bate sagipakon an·chingde modal class ine agangenok. Modal class. Ia 15 aro ia 20. Ia class-kon modal class ine agangen ne. Modal class. Iko gisik ra·bo ne, iakon modal class ine agangenok. Da·ode ia modal class-ni frequency iakon modal frequency ine agangen 24-kon. Iakon F1 ineba agangen. Modal frequency-kon F1 ine agana. Da·ode iakode modal class ine agangenok. Da·ode class-ode pangnan iako upper limit, sorry, lower limit ine agana, iako upper limit ine agana. Da·ode lower limit-kode L ine agana, ia L nikgipa, ia lower limit. Da·ode ia modal class-ni lower limit-de 15. Ia, ian L ong·genok, ia L. Dakemina ia modal class-ni frequency-kon F1 ine agana, ia kai F1 nikgipa. Ia F1-de ino 24 ong·genok. Da·ode ia F0-koba an·chingde nanga, ia F0. F0-ra maichim? Da·ode preceding frequency, preceding frequency of modal class. Da·ode modal class-ni skango donggipa frequency, aro badia ong·a, 18. Ian ong·genok F0. Iakon preceding frequency of modal class ine agana. Da·ode ia F2-koba nanga an·chingde formula-o. Da·ode F2-ra maichim, F2-ra ong·aha succeeding frequency of modal class. Succeeding ine agangenchimode ia modal class-ni ja·manogipa. Iakon succeeding frequency of modal class ine agangenok. Ia ong·aha F2. Da·ode an·ching F0 man·aha, F1 man·aha, F2 man·aha, L-ni value-koba man·aha. Da·o an·ching maiko nangkuenga, da·o H-ni value-ko nangkuenga. Ia L-koba man·ahaba an·ching ia. L-ni value-ko man·aha ia, 15. Da·ode H-ara maiko mingachim? Da·o nibo ia class interval-ko 0 to 5. 0-oni 5-onara baita donga, bonga. 5 to 10, 5-oni 10-onara baita donga, bonga. 10 to 15, 10-oni 15-onara baita donga, bonga. Gimikan bonga, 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 bonga gap donga. Uni gimin ia height of class interval ba H-ara, ia H-ara baita, iko height of class interval ine agana ne. 0-oni 5-ona, 5-oni 10-ona, 10-oni 15-ona, 15-oni 20-ona, 20-oni 25-ona, 25-oni 30-ona, 30-oni 35-ona baita donga, bonga, bonga donga. Uni gimin H-ni value-de height of class interval-de bonga ong·aha. Dake. Da·ode an·chingni ia mode-ni formula-ko jakkalna nanggipani value-rang gimikan dongtokaha. Iano anga seatgenok da·ode. Iano L. L-ara baitachim, ia 15. L equals to 15. Da·ode maiko nanga, F1. F1 equals to maichim iano 17 ia. 24. Uni gimin F0. F0-de baita ia 18. Uni gimin F2. F2-de baita ia 17. Da·ode maiko nangkuenga aro H. H-ara baita ia bonga. Da·ode mamingkoba nangjaha. Ia mode-ni formula-o an·ching ia value-rangko substitute ka·emina da·ode solve ka·aigenok. Da·ode maikana kosakchinade angtaijanaha ne. Therefore, mode equals formula-ko seataigenok. L plus F1 minus F0 divides 2F1 minus F0 minus F2 into H. Dake seatna. Ne? Da·ode maikenok equals. Da·ode L-ni biapode maiko segenok, ia 15-ko sebojok. 15 plus, ia plus donga. Da·ode F1, F1-ni biapode 24 donga. 24 minus F0, F0-ni biapo 18 donga. Ka·machi divides 2F1, 2 into F1 de bata, ia 24 ong·gen, 2 into 24. Ia minus donga, minus F0 de 18. Minus F2, F2 de bata ino 17. Dake ka·abo. Into H de bata ino 5. Ka·machi ka·na da·ode. Iko simplify ka·bojok da·ode. Equals to 15 plus. 24-niko 18-ko galata ong·ode 6 donggen. Da·ode 24 chang 2 de, 2 chang 24 de 48 minus 18 ming 17 de bata ong·gen, 35. 35 ong·genba. Ia minus 1 minus 1 equals to minus 2 ingipakode ma·sigen. Unigimin minus 18 minus 17 equals to de number de plus ong·gen, indiba sign de minus ong·gen. De 35 ong·gen ne, minus 35. Ino confuse ong·nabe. Da·ode into ia 5-kode 5 seplaiba niken. Da·ode equals to 15 plus. Da·ode 6-kode 6 kosakchi seplaibo. 48-oniko iako 35-ko galatode bata ong·genok 13 into 5. Da·ode iko ka·machi ka·na equals, da·ode 15 plus 5 chang 6 de 30 divides by 13. Da·ode ia 30-ko 13-chi sualboha iano. Mitamrang ta·rake sualna changjanaba donga, mitamrangde ta·rake sualna changnaba donga. Anga ino ka·sine suale mesokatgen ne. Sualgijamangba mathematics isap ta·rakgiparangde iko ma·sigen ia 2.3 ong·gen imina, 30 divided by 13 equals to de 2.3 something ong·gen. Indiba mitamrang ma·sijanaba donga. Unigimin anga ino divide ka·eba mesokatsrangna. Mitamrangde minus divide ka·kode skijan imina inaba donga. Unigimin 30-ko 13-chi meke sualachim. Dake sualbo. 13 chang 2 26. Uni ja·manode 30-oniko 26-ko galata ong·ode 4. Da·ode 4 de 13-na bate komia. Unigimin ino point on·e mine ino 0 on·na gita man·gen. Da·ode 13 chang 3 de 39. Iakode ka·angjanaha, ia 1 place value-na ka·anaha, decimal-ni ja·mano 1 value-na ka·anaha ne. Unigimin meke sena man·gen iko 15 plus, da·ode 30-ko 13-chi suala ong·ode bata man·aha 2.3. Iako ino sebojok 2.3 equals to, da·ode 15-ko 2.3-ko plus ka·tang ong·ode bata ong·genok 17.3. Ian ong·aha mode. Mode. Therefore, mode equals 17.3. Ian answer ong·aha. Da·ode 17.3 iara an·chingni ka·a ke·ama ke·ja. Iko an·ching nipilna gita nanggen. An·chingni answer-ara ong·aha mode-ara 17.3. Ia ka·ai. Da·ode nang·ni ka·a ke·ama ke·ja maidakena check ka·pilna gita man·gen ia question-ko nimina. Da·ode nibo modal class-ara ong·aha 24. Ia 24. Modal class-ara ong·aha 15, 20. Mainigimin ia modal frequency-ra iano 24 ong·anigimin ia modal class. An·ching 15 aro 20-ko modal class dake ra·aha. Da·ode an·chingni answer-ara 17.3 ibaha. Da·ode an·chingni ia 17.3 man·gipara mode. Da·ode mode-ara ia modal class-ni ning·o ga·akama ga·akja check ka·e niboha. Ia modal class-ara ong·aha 15. 15-oni 20-ona. Da·ode an·chingni man·gipa answer-ara 17.3. Da·ode 17.3-ara 15 aro 20-ni gisepo ong·gipa number-ma ong·ja. Iko check ka·na gita nanggen. Jensalo nang·ni answer 15 aro 20-ni gisepo ong·gijagipa number-ko man·aha, nang·ni ka·de wrong ong·aha ine ma·sibo. Mainigimin modal class-ni number-ni jatchi ong·na gita nanggen. Da·o an·chingni man·ani miksonganide ong·aha. Ia mode-ara ong·aha. Da·ode bilsi 17.3 ong·gipa manderang sagiparang bang·batana. Iakon mode ine agana. Ian ong·aha answer-de. Da·si agangimin gita ia mean-kode anga ino katjoaha. Mean-kode dake online tuition ra·giparangna ka·emina upload ka·ataha, jerangan nangrikachim na·simang WhatsApp ka·emina tangka gamengna nina man·gen. Angni number-ko ino on·atgen, 6009507445. Iane. WhatsApp number iano contact ka·na gita man·gen.